Li à visti Gianni? Sì, bellissimo. Alè. Si va? Non lo so. No, veramente non so. Sì, sì. Il più bello comincia adesso. Ma che roba. Spettacolo. Eccoli qua. Ti vuoi fermarti a vedere il panorama?